Apa the feedback na ura itipag. Anyway, agsubsubli kami for the last quarter of the second part of our program. Da kami manan, dito 98.5 IFM Kawayan. Iti Idol tayo ng FM with yours truly, Idol June Sarianas with Idol Janmar Pastor Operator, Imbalsamador. Apo nagtataraki, dagiti contestant tayo tata for singing contest. Apo Mr. Bean. Si kasanong agilokano ni Mr. Bean? Sige man. Loto, speak Ilocano. Apo. Hello. Kasama mo ni tagtagon na. Ang mga ni Mr. Bean na. Tagtagon. Mr. Bean. Okay, nagtataraki na nga maumawi na nga may ruswan. So, Kasi baya. mga dagito'y apo, sayang dagito'y in-injection da nga glutatayon. Tano pumuto, tano mo may ruswan da. Ano may... Panadamot ka kwa. Oo. Ada Castillo kakanta. Ada. Ribok agbabakat. Di ka mo dyan may isang tana. Okay, please make arrangement now as early as you can tap no makakanta kay malaan ka sayang dagita. Malibad dapat. Sapay nagkaputi jay Mariano. Barangay Malabo, San Mariano, Isabela de Maysa, Barangay Alibad, Dabad. San Mariano Malang, and of course Sili. from Barangay Sili, Aurora Isabela. Aurora Isabela, Barangay Sili. Sili nga talaga data. Siguro. Baka paminton na tayo no labuyo. Labuyo data. Okay. May sapay nga sonata balong. What is that sound? Ada ti iparehag mo kanta nga English. English? Ryan English man. Aumat. Oh, Aumat ina-arrange mo ba yan? pa. Maturturo ka sa. Okay, dito man. Tara. Parte-parte. Wah, Mr. Bean. Bola. Mr. Teddy, where are you, Teddy? Why are you laughing at? Body told Hattie about the things she stole at the big house in the woolly Joe, woolly bully, woolly bully, woolly bully, woolly bully, woolly bully. Body told Hattie, let's not take no chance. Let's not be your seven. Come and learn to dance. Woolly bully, woolly bully, woolly bully, woolly bully, woolly bully. Naimbag ka malam yung idol. Pa-request mo di kanta nga Hello Love. Agyaman ak idol Cherry, Lenny Azuero watching from Hong Kong. Kuna na dito and kuna na pa sana imbag nga oras dito manong idol. Kablaw man amin nga Gumaro family, Kendaya family. It's me. Nabasa ko tayo. Ay, kaya. Mighty told Hattie, that's the thing to do. Get you someone really to pull the wool with you. Woolly bully, woolly bully, woolly bully, woolly bully, woolly bully. What is that? Aday ko na. Naman, nagkatan. Okay, nga rod. Naibos mo, inibos na dito aha. Grabe, nagkatatoy na yan. Okay nga rod, nagtang iti oras apo ti panangtid mo iti free cellphone load. Iti naminsan ka tinangabak ni ading April Liwag iti Villa Beltran Ramon Sabala. Nalanan? Naalala kini ni Antimon nga matik pa na itid kin Antim. Kat, no kayo matapot yung mga abak ti 200 peso load courtesy of SB member Giovanni Vizcara iti Ramon Isabela. Text kayo lang po with your name, age, address kan, the title na dati sonata. Text line na. Text line tayo dito text na ano ti. Ikatati ko. The official text line tayo is 09 1715
00361. Wan, kas di lang apo. Kat no, sikay ti umuna nga makapugto, ay keta 200 peso load. Ready? Okay. Talaga. Pakablaang. Kami man dito ay Barangay San Manuel sa Mateo, sir. Parques Jai, bukal-bukal. Ay, nalapasan na tagsasalang kami man. Nag-inom. Nga madamagin inom. God bless and more power. Pa-shoutout kami man dito ay Manila. Mga idol, nanonood kami dito from Real Bongkayaw. Okay nga Rod. Nalpasan, ti panag-greetings. At ito yan na po, tita tatlag nga sonata. Ulitin mi apo. Isend nyo lang nga po dito official text line 0917 1500-361. with your name, age, address, and the title title of the song. Dahil ito yan apo. Iti sundong aya apaspasan iket yurit nga ni gasa aragrag sakit taday talungay mo ken nasamit nga isem isudat mangipanegnek iti naputpuno awen bituen ti agsaka murmuray ito'y puso yet nagmukadin alam dahi taraniyag mo siksikala en nene tirag-rag sa kong aklunan ka tuy ayat kuken karayo hanan sa taubiyag ko ipanagnakad meten kadag ito'y ununoy ko ken ka nasaem tangay inkariken ka adi kan tuwal nilawen biag kuntu tigudasen no siyak tulaing ti agisen. For 200 pesos load equivalent with your name, age, address. Ito lang na po official text line. Courtesy of Sangguniang Bayan member Giovanni Vizcara of Ramon, Isabela. Anan sa taubiyag ko ipangagnakad meten kada gito'y ununoy ko ken ka nasaem tangay inkariken ka adi kanto alilawen biag kuntu tigudasen no siyak tuken ka ket pagisen biag kunti tigudasen no siyak tiin ka paayen. Ngarod, tatay pa lang po, introduction pa lang kat adati nag-text kada kami. And nagsapa, apo, talagang introduction pa lang amunan. So, we would like to say congratulations to a 35-year-old lady from Pulay. Pulay? How will you say that? Pulay. Sige man, Mr. Bean, kasi nung ibaga na Lola, Lola, Isabella. Mandikas na ipugaw nga talaga ang Mr. Bean. Meriam Gamboa, 35 di tahun na. Iti Pulay Lona Isabela.
Title Title song do ni Ayat. Song do ni Ayat. So, congratulations to Miriam Gamboa. Sikan ato da 200 pesos na dumungag ka lang arodan, maliliwa ka lang arodan na Mangabag ka pa. Mangabag ka pa. Ay, kasta iti ko. 1 minute lang. Programa. Okay, our last piece for our second portion. May sabi nga sonata. There are times when a woman has to say what's on her mind, even though she knows how much it's gonna hurt. Before I say another word, let me tell you I love you. Let me hold you close and say these words as gently as I can. There's been another man that I've needed and I've loved, but that doesn't mean I love you less. And he knows he can possess me, and he knows he never will. There's just this empty space inside of me that only he can feel. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules. Nagpinta sa balasan ang nagkapuji San Miguel. Birthday na di ka man, idi, kano da dyan? Minsan. Idi na minsan. Ngindak sanggasan, tabalasan, pailahing, awan sa meting mga rimkang kuwanan, madanaganag meten. Ating Rowena Monchag. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules. Sika sa Mexican boys. I couldn't really blame you if you turn and walk away, but with everything I feel inside, I'm asking you to stay. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking all the rules. Torn between two lovers, feeling like a fool. Loving you both is breaking all the rules.